lo democratic country polotangte itum rat along sejakong do ke cengsi tum chini nang po lapen labangso rat along muluk along sejakong dokok apot labangso kili ka bangke free and fair polo itum salak le pin pen cetheng cechok che pin pen si labangso kilik pidunai election pidunai lasi komadnia bang pujong si tangka ki pipen vote ke number i polotangte lake bribery polo IPC Indian Penal Code a section ang deng pi pharoi sira trok si kepra isi bia long sidu kadake ladak e long bangke candidate pusidak pulo electoral right labangso a ateng pensi IPC 171 bia teng pensi alang paning saipon pu ningkan isian jel dunai la lapen fine da chitunangji lake tangkapen ke number ilo la bangke lapen isi do thulang personation at election pulo komane abang phi jongsi vote chejok dam po ke dam unahut lele aprang komane abang phu jok pidat hai ni lapen aja ka tumangge ke jokji atum avotar tumbang thiara pitame kapre ka tum jok pidat ti lason do rigging hedi aron repen laposon do apot lason do kok polotang te lata section 171 F pensi IPC pensi ing saipon po lagi. Lasidak a punishment mang lason lo whoever commits the offense of undue influence or personation at election shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 1 year with fine or with both pusidak to. Ningkan sian hem kang samdu nangji lapen fine la chitu nangji. Lasi kidamtang BJP ba Indian National Congress atum dame la puson si ke nam ke jor polason do la si non bangke komad ne jong si thegon long lok pote tum video record dun denang po camera pen click dun denang po la pen chief electoral officer long si labangso evidence mati la so a video hui bangke lo nang po la tum phan ke model code of conduct arona teng pen la tum maning sai pon po la hen lo ka kinang so video komane click dun pen long lok pen nang tum phan video dang pima foto dang pi pen nang tum bangso kirap dunia son awal sai lake APHLC ben kaida chi sigding lo ne tumke pipon po atema laso pena pot si mesena leader tumke kaida high headed lo muni tum mat si tangka ke doma lason si namdam po baidam po hor ok tangka pen di ke ther ke hap la pen ke ther ke hap ta long le de itum chini nangji lasi komat ne abang phujong si ajara party da me APHLC long dunri nangreng soji vote jok dongri puki pudokok polodang te lake IPC section pen 506 ateng pen lata pabon unlo itu makes threatening a case lo criminal intimidation bolo lake ke ther ke hap pen la poson do kok pote pharo phora throk a section pen IPC pen ing sai pon unlo lahen no long rong penangan rong kitiap la poson al julong kita aputu la pen video lo elang kita ahok pep no la moral korong kodak lagi det pen la mangso sai claim long ma government scheme mokha long lelo lake lake long lelo thema non kopilo polotangte government ben kipang dake election arui bina kaposi election a phansi matha chodangpu kapre ke mulu election tangde result tangde nangklem lingklem hola banga kapre lo stame non election kili kaposi lahai ke chipangui ponolo lasi model code of conduct polotangte labangso ingthir jirpen kili kipa doje phan aron atang ke pincong do lasi laso aron atang ke pincong hello model code of conduct kopuson si la EM siam atumta la soi se ke claim nang po MP atum koson lo non bang ke MP non ke kilik lo mati di la si gari motor pinineta amethang la council pen keron pon agari motor pipine bang ke enlong lelo number peranda bang etang pula ke tum APHLC pen ki puberty nang ko kalam the bangala hen lo latum ke inglong akhe arat phan ke langslet pik ha constitution ke toka hut pen tame isia group atum do hala 1947 malom penta la ladak constituent assembly debate along hala 60 long hala dak lang lote theklong po inglong aso tumphan ke puhada ke tok di kopi si jakong pinang po la tumphan autonomy pinang po latum ke barma cheka juji konane dam juji latum ke inglong tum chingrum de ji inglong aso tum pusi hadak constituent assembly debate long sikitok la pot si latum ke BJP phan jakong ki pi polotangte ultimately itum phan kachepa vir son si mandat po lapen apot latum non constitution mate det ki maron dami ki lari phansi latum chisik atema secular po award latum ki pabe det pen ki pabe dia je phansi non
UCC nang introduce lo Uniform Civil Code, One Nation, One Law, One Religion, One Culture pula so nang introduce ye phansi nang introduce kali lo dak bilanda nang le lo non ek kacheplang tu po lake Article 44 India Constitution ateng pen lasi la jong si nang pilud lo polotang te secular award ke thilot po avidat po secular award le avelo pote itum religion ধর্ম atum bang a freedom avidat po ladak kaprek ile tum karbiang bong tame kirim name edi for example no aron bando aron kimido lason thaksi along chudo christian do satsang ta ho pipine do ladak lasi ile tum aphan jongsi BJP atum hailo polotang te lahai andai tum avidat po lakela tum ke kichak tangalam lo lapen lok sila tum ke panarni tame vote kachorek dampen election chipahai bom lo lasi laso a election polotang te niliga chuning ri bangke lake ile tum tribal atum a election bin nong lo long rilong pat kachera ja phan lasi lason lake no ke paklem kle dia phan BJP phan tum vote pi peder nang po APHLC phan pi hai lo polotang te hemprek kinang je son an voreng war side development an tame ni tum van et po lake manifesto long ta tok dak lo lapen ile tum rat aphan noni nili jungjung pe nakar I ke lahan lo itum kar biang long arat bayan sil ara doan bandame isi change wanang kacelar wanang owe kimi tum aningkan tame kamatha amang kahe mandam mo Charlie tanglo pote voreng longji ason longji puning ke theben se Charlie bom lo apia potom tame pa Charlie bom lo ador kiso school tame tojon bom lo sedame ituma phan akang ting ang deng sinon nang bipon ko kason se theklong lasi non owe kimi to mangke labang so akang ting ang deng amang doing tung telo pier these ga char kang tung lo elong rido nangji e khai reng nangji Charlie amo tai tum paprangon thek nangji lalo te ile tum akenang ja son an tame tum che song pon thekpo lain lo tum pen paklang pon ki lasi APHLC phan jong si tum vote pi pen pe hai theklo pote hemprek tame van vek po posi nile tum rada phan tame lam chak pi pon lo kardom